Saludos y bienvenidos a todos los participantes en este Congreso de Estudios Literarios. Me llamo Gabriel Laguna Mariscal y voy a proceder a presentar un resumen de una investigación que estoy realizando sobre el siguiente tema. Desde que tú te fuiste, la empatía de la naturaleza, falacia patética en contextos poéticos amatorios. Vamos a examinar en esta comunicación un recurso que es a la vez un tópico literario y una figura retórica, y a la que llamamos falacia patética, desde que introdujo esta denominación un crítico inglés llamado John Ruskin. Consiste en que se presenta a la naturaleza circundante, tanto paisaje vegetal, conjunto de animales, incluso seres inanimados o inertes, simpatizando con los sentimientos doloridos del sujeto lírico. Más concretamente, la falacia patética que nosotros estamos investigando es la motivada por la ausencia de la persona amada. Documentamos un desarrollo notable del motivo, especialmente en algunos géneros concretos. Por ejemplo, en el género de la poesía bucólica y en el epicedio poético, es decir, en un poema dedicado a lamentar la muerte de un ser allegado, de una persona allegada. Y también, curiosamente, se documenta este tópico en la moderna canción popular. Es curioso que el tópico ha llegado hasta la cultura popular contemporánea. Por ejemplo, lo encontramos en algunas canciones populares. En este tema famoso de los años 70, Ain't No Sunshine, no hay brillo del sol, de Bill Withers, se cultiva perfectamente el tópico. No hay brillo del sol cuando ella se ha ido, no hay calidez cuando ella está ausente. No hay brillo del sol cuando ella se ha ido. Y ella siempre se ha ido demasiado lejos cada vez que se va. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Las primeras apariciones del tópico del duelo de la naturaleza, es decir, de la falacia patética, se documentan en la poesía griega del género bucólico perteneciente a la época helenística, concretamente en el Idilio I de Teócrito, en el epitafio de Adonis de Bion de Esmirna y en el epitafio de Bion anónimo atribuido a Mosco. De hecho, el famoso filólogo clásico austriaco Alvin Lesky, autor de una clásica historia de la literatura griega, reconoce que este tópico es de origen oriental, pero que se introduce en la literatura griega y por tanto en la literatura occidental en la poesía bucólica de época helenística. Estas son sus palabras. El Adonis es digno de consideración sobre todo porque en los lamentos por el bello amante de Afrodita, con cuya muerte fenece la naturaleza, este es el tópico de la falacia patética, vemos penetrar en la poesía helenística una motivación oriental. Sólo el tardío helenismo se hace permeable a ella. Con este tema penetra el alto pathos que contrasta vigorosamente con el equilibrio de Calímaco. Es decir, frente a la racionalidad, a lo que podríamos llamar frialdad emocional de Calímaco, en la poesía bucólica de época helenística se introduce este motivo que es de origen oriental. Podemos leer en traducción algunos versos del epitafio de Adonis, obra de Bion. Como se recordará, en este poema se lamenta la muerte de Adonis, que era el joven hermoso amado por Afrodita. Adonis muere en una lucha, en un accidente de caza,
mordido por un jabalí. Y entonces se produce un duelo, por supuesto en la persona de Afrodita, su amante, pero este duelo fúnebre se transmite por empatía o por simpatía a muchos elementos del entorno natural. Dice así: ¡ay por Citerea! Citerea es Afrodita. Responden en su lamento los amores. Ha perdido a su esposo gentil, ha perdido con él su santa belleza. De santa belleza estaba Cipris dotada cuando Adonis vivía, pero con Adonis pereció aquella hermosura. Por Cipris, ay. Y ahora empieza la falacia poética. Los montes todos exclaman, por Cipris, ay. Y las encinas, ay. Los ríos lloran por el duelo que aflige a Afrodita. Las fuentes vierten su llanto en los montes por Adonis. Del dolor se tornan rojas las flores. Y Citera, por todas sus laderas, por todos sus valles, canta doliente. Ay, por Citerea pereció el hermoso Adonis. Como es sabido, el principal cultivador del género bucólico en la poesía latina es Virgilio, que escribió un libro de 10 églogas o bucólicas, que también se llaman. Pues bien, en la égloga 5 se lamenta la muerte del pastor Dafne. Entonces, para lamentar esta muerte, precisamente se recurre al tópico y figura retórica de la falacia patética. En esos versos, por lo menos del verso 20 al verso 39, que podemos traducir rápidamente. Lloraban las ninfas a Dafnis, muerto de muerte funesta. Los avellanos y los ríos fuisteis testigos de las ninfas. Mientras que el mísero cuerpo del hijo en sus brazos tenía, y de crueldad a los dioses y astros la madre acusaba. Nadie llevó aquellos días los bueyes después de los pastos, hacia las frías corrientes, oh Dafnis. Ni hubo animales que de las aguas bebieran, o grama del césped tocaran. Dafnis, porque tu muerte también la lloró el león de Cartago, como proclaman a gritos montañas salvajes y bosques. Aquí, después de este verso, posquante fata tulerum, después de que los hados te llevaron, se ve muy claramente este tópico. Una vez que te raptaron los hados, la propia Pales y Apolo en persona dejaron los campos, y cuando sembramos la gruesa cebada en los surcos, a veces nace funesta cizaña y avenas locas se crían. En el lugar de la suave violeta y del purpúreo narciso se alza el cardo y espino cercado de púas punzantes. Se puede comprobar que toda la naturaleza, todos los vegetales y también los animales simpatizan con el sentimiento de dolor por la muerte de Dafnis. Este motivo llega a la literatura española por mediación de precisamente la Arcadia de Sannazaro. No vamos a leer el pasaje intermedio de Sannazaro, pero sí, por su importancia en la literatura española, podemos leer alguna estrofa de la égloga 1 de Garcilaso de la Vega. Se lamenta la muerte de una pastora y se aplica la figura de la falacia patética. Después que nos dejaste, aquí se está situando la ocasión del duelo. Y ahora, a continuación, enseguida, la falacia patética, es decir, una naturaleza simpatética con el sentimiento de dolor del sujeto lírico. Nunca pace en hartura el ganado ya, ni acude el campo al labrador con mano llena. No hay bien que en mal no se convierta y mude. La mala hierba al trigo ahoga,
y nace en lugar suyo la infelice avena. La tierra que de buena gana nos producía flores con que solía quitar en solo velas 1000 enojos, produce agora en cambio estos abrojos, ya de rigor de espinas intratable, y yo hago con mis ojos crecer lloviendo el fruto miserable. Y probablemente por la influencia de García, el poeta realista José María Gabriel escribió una larga composición titulada El ama, que es un epicedio o lamento fúnebre por la muerte del ama, una mujer, la matrona, el ama de un caserío. Entonces, si la primera parte del poema es una parte positiva en que se ensalza la felicidad de la vida en el cortijo, en la segunda parte muere el ama y entonces se aplica el procedimiento de la falacia patética. Pero bien se conoce que ya no vive ella. El corazón, la vida de la casa, que alegraba el trajín de las tareas, la mano bienhechora que con las sales de enseñanzas buenas amasó tanto pan para los pobres, que regaban sudando nuestra hacienda. La vida en la alquería se tiñó para siempre de tristeza. Ya no alegran los mozos la besana con las dulces tonadas de la tierra, que al paso perezoso de las yuntas ajustaban sus lánguidas cadencias. Toda la vida en la alquería, en el cortijo, incluyendo los elementos agrícolas de la naturaleza, se resienten por la muerte del ama. Es decir, encontramos aquí otra manifestación de la falacia patética. En la diapositiva tienen cómo podríamos analizar el tópico desde su contenido semántico. El tema principal es claro. Se representa el duelo de la naturaleza por un suceso funerario, la muerte de algún personaje. Los submotivos o componentes son que existe un desencadenante, un trigger, que sería el fallecimiento o la ausencia del ser amado, la muerte de una persona. Pero luego tenemos la consecuencia, que es el duelo de los elementos de la naturaleza. Y a veces también podemos documentar un trastocamiento del orden natural. El mundo se representa al revés como consecuencia de esa gran desgracia. Quizá podríamos hablar de una motivación antropológica que subyace al tópico. Podemos hablar de antropocentrismo, porque es como si el sujeto lírico se considerara en el centro del mundo, en la idea de que si él padece un sufrimiento o un dolor, el mundo circundante, la naturaleza, debe acompañarlo en el sentimiento. También se está buscando efectividad expresiva. Lo que se quiere es ponderar la profundidad de ese dolor que se siente. Pero también encontramos algo de autorrepresentación del sujeto lírico como poeta con capacidades órficas. Es decir, el sujeto lírico en su dolor es capaz de influir a los elementos de la naturaleza, que en principio deberían ser completamente reticentes al dolor humano. Algunas conclusiones que extraemos de esta investigación son las siguientes. El tópico del duelo de la naturaleza, lo que se llama la falacia patética, tiene un desarrollo notable en la literatura occidental. Sobre todo se documenta en géneros bucólicos y en textos de contenido funerario, lo que llamamos un epicedio poético. Creemos que el uso de este tópico tiene una doble función. Por un lado, ponderativa del propio sujeto lírico, ya que se enfatiza su dolor y se lo presenta al sujeto lírico con una capacidad órfica, diríamos mágica, de influir a los elementos de la naturaleza. Pero también podríamos distinguir una función consolatoria o terapéutica. Es como si
el sujeto lírico, haciendo extensiva su dolor a la naturaleza circundante, obtuviera consuelo. En este sentido, la poesía funciona con una capacidad consolatoria o terapéutica. Pero es interesante que, quizá por vías indirectas, este tópico no solo se cultiva en la poesía culta, sino que llega también a lo que podríamos llamar poesía cantada popular, es decir, hasta las letras de las canciones modernas. Esto sería otro motivo, otra razón para investigar este tópico literario. Así que nada más, muchas gracias por su atención.